El motor arranca sin dificultad. El ralentí parece estable. No escuchas ningún ruido extraño. Comienzas a conducir. Los primeros kilómetros transcurren con normalidad. Pero cuando necesitas acelerar para incorporarte al tráfico, algo no se siente bien. El vehículo responde con lentitud. Sientes una pequeña vibración. Después aparece un tirón. Luego otro. La potencia parece ir y venir. Como si el motor estuviera trabajando. Pero uno de sus cilindros hubiera decidido dejar de colaborar. Miras el tablero. Y aparece una luz que ningún conductor quiere ver. Check engine. Conectas el escáner. Y el diagnóstico muestra P0305. Muchos pensarán. Solo tengo que cambiar la bujía. Otros asegurarán. Es la bobina del cilindro 5. Pero cambiar piezas sin realizar un diagnóstico es una de las principales razones por las que muchas reparaciones terminan costando el doble. Porque el código P0305 no identifica una pieza dañada. Lo que realmente indica es que el cilindro número 5 dejó de realizar una combustión eficiente. Y descubrir la causa requiere entender cómo funciona realmente el motor. ¿Qué significa el código P0305? El código P0305 significa Cylinder 5 Misfire Detected. En otras palabras, la computadora detectó un fallo de combustión en el cilindro número 5. Este es un código OBD2 genérico. Puede aparecer en prácticamente cualquier vehículo de gasolina compatible con este sistema de diagnóstico. A diferencia del código P0300, que indica fallos aleatorios en varios cilindros. El P0305 señala exactamente cuál cilindro presenta el problema. Sin embargo, eso no significa que el origen de la avería se encuentre únicamente en ese cilindro. Muchas veces, la verdadera causa está en otro sistema del motor. ¿Qué es un misfire? Cada cilindro necesita 4 elementos fundamentales para generar potencia. Aire. Combustible. Compresión. Una chispa potente en el momento exacto. Si cualquiera de estos elementos falla, la combustión deja de ser eficiente. El cilindro pierde potencia. Y el equilibrio del motor comienza a romperse. Como consecuencia aparecen vibraciones. Pérdida de rendimiento. Y un funcionamiento irregular. Aunque solo falle un cilindro, todo el motor se ve afectado. ¿Cómo detecta la ECU el P0305? La computadora no observa directamente la combustión dentro del cilindro. Lo que realmente analiza es el comportamiento del cigüeñal. Después de cada explosión, el cigüeñal acelera ligeramente. Si el cilindro número 5 no genera suficiente potencia, esa aceleración disminuye. El sensor de posición del cigüeñal envía continuamente esa información a la ECU. Cuando la computadora detecta suficientes eventos anormales asociados al cilindro 5, almacena el código P0305. Todo ocurre en milisegundos. Incluso antes de que el conductor note claramente la falla. ¿Qué siente el conductor? Dependiendo de la gravedad del problema, puedes notar ralentí inestable, vibraciones del motor, pérdida de potencia, aceleración lenta, jalones durante la conducción, dificultad para arrancar, aumento del consumo de combustible, olor a gasolina sin quemar, explosiones por el escape, check engine encendido. Pero existe una señal que nunca debes ignorar. Si la luz del check engine comienza a parpadear, el combustible sin quemar está llegando al convertidor catalítico. Y el riesgo de dañarlo aumenta rápidamente. ¿Por qué es tan peligroso? Cuando el cilindro 5 no realiza correctamente la combustión, parte del combustible sale sin quemarse. Ese combustible entra directamente al convertidor catalítico. Allí continúa quemándose debido a las altas temperaturas. El problema es que el catalizador no fue diseñado para soportar ese exceso de combustible. Con el tiempo puede ocurrir sobrecalentamiento extremo, derretimiento del núcleo cerámico, obstrucción del sistema de escape, pérdida importante de potencia, reparaciones de miles de dólares. Por eso un código P0305 nunca debe ignorarse. Principales causas. Bujía desgastada. Es una de las causas más frecuentes.
Con el desgaste, la chispa pierde intensidad. Y el cilindro comienza a fallar. Bobina de encendido defectuosa. Puede funcionar correctamente en ralentí, pero comenzar a fallar cuando aumenta la temperatura del motor o durante aceleraciones fuertes. Inyector del cilindro 5. Si entrega menos combustible, la mezcla será demasiado pobre. Si gotea constantemente, la mezcla será demasiado rica. En ambos casos, la combustión deja de ser eficiente. Fugas de vacío. Una entrada de aire no medida cerca del múltiple de admisión modifica la mezcla del cilindro 5. La ECO intenta compensarla. Pero cuando ya no puede hacerlo, aparece el código. Baja compresión. Puede deberse a válvulas quemadas, anillos desgastados, pistón dañado, junta de culata defectuosa. Sin una buena compresión, la combustión nunca será completa. Baja presión de combustible. Una bomba desgastada. Un filtro obstruido. O un regulador defectuoso. También pueden provocar este código. Sensor MAF contaminado. Si el sensor calcula incorrectamente la cantidad de aire que entra al motor, la mezcla aire-combustible será incorrecta. Y aparecerán los fallos de combustión. Problemas de sincronización. Una cadena o banda de distribución fuera de tiempo altera completamente el funcionamiento del motor. Como consecuencia, el cilindro pierde eficiencia. Diagnóstico profesional. Un diagnóstico correcto siempre sigue un orden. Nunca comienza reemplazando componentes. Paso 1. Escanear todos los códigos almacenados. Buscar códigos relacionados con combustible, sensores o sincronización. Paso 2. Revisar el freeze frame. Analizar. RPM. Temperatura. Carga del motor. Velocidad. Condiciones exactas en que apareció la falla. Paso 3. Inspeccionar la bujía del cilindro 5. Su apariencia puede revelar problemas de combustión, exceso de combustible o consumo de aceite. Paso 4. Intercambiar la bobina con otro cilindro. Si el código cambia de cilindro, la bobina es la responsable. Paso 5. Comprobar el funcionamiento del inyector. Escuchar su operación. Medir su resistencia. Y verificar que realmente entregue combustible. Paso 6. Buscar fugas de vacío alrededor del múltiple de admisión. Una fuga muy pequeña puede provocar exactamente este código. Paso 7. Medir la presión del combustible. Una presión insuficiente puede afectar el funcionamiento del cilindro 5. Paso 8. Realizar una prueba de compresión. Y si es necesario, completar el diagnóstico con una prueba leak-down para localizar pérdidas internas. Error muy común. Muchos observan P0305 y reemplazan inmediatamente la bujía, la bobina, el inyector. Pero el verdadero problema puede ser una válvula quemada, una fuga de vacío, baja presión de combustible, un conector eléctrico dañado, una distribución fuera de tiempo, desgaste interno del motor. Cambiar piezas sin realizar pruebas solo aumenta el costo de la reparación. ¿Se puede seguir manejando? Si únicamente existe una ligera vibración, debes revisar el vehículo cuanto antes. Pero si el check engine está parpadeando, detén el vehículo tan pronto como sea seguro hacerlo. Seguir conduciendo en esas condiciones puede destruir el convertidor catalítico y provocar daños mucho más costosos. Quédate con esto. El código P0305 significa que el cilindro número 5 está perdiendo combustión. No identifica una pieza específica. Identifica una condición que requiere un diagnóstico completo. Y encontrar la verdadera causa implica revisar. Sistema de encendido. Sistema de combustible. Admisión. Sensores. Sincronización. Compresión. Condición mecánica del motor. Porque una falla de combustión puede comenzar con una pequeña vibración y terminar revelando un problema capaz de comprometer el rendimiento de todo el motor. Porque en carros en las vías, los códigos de falla no te dicen qué reemplazar. Te muestran por dónde comenzar un diagnóstico inteligente.
Y entender esa diferencia puede ahorrarte tiempo, dinero y evitar reparaciones innecesarias. Si sientes que esto es para ti, y quieres seguir creciendo, aquí abajo te dejo un enlace donde puedes seguir aprendiendo aún más. Solo necesitas las ganas de aprender y dar ese primer paso. Te espero adentro para que sigamos creciendo juntos. Y si este contenido te fue útil, suscríbete y activa la campanita, porque en Carros en las Vías no solo te explico cómo arreglar tu auto, sino que te enseño a entenderlo. Aquí no solo reparamos autos. Reparamos la forma de pensar sobre la mecánica. Nos vemos en el próximo video, hasta la próxima.